lapel ki bann patriot, kinport so kouler politik, nou zwenn ansam pou enn rasanbleman ek enn lamars avek enn sel bi, se demann demision gouvernman Jugnauth. Zot bizin ale. Zot fer tro boukou ditor sa pei la. Se poukwa nou dir, li inportan bann Morisien prezan. Kinport so kouler politik, kinport so lopinion, pa so lopinion. Seki inportan, se ki li gagn mesaz, Pravind Jugnauth gagn mesaz for e kler. Ki pa krwar zafer la inn fini, ki gouvernman la pou bizin ale. Nou, nou pa fer kouma nou fer lot la, otour sa grosi, wi. Al fer enn reynion dan Sun-Trust, donn briani a bann Bangladeshi, swa pou montre so lafors, se pa sa konstitision la. Me nou, nou pa fer tousala. Nou pe demann enn rasanbleman de tou bann sitwayin avek drapo nasional, pa drapo parti politik, pou ki sa gouvernman ilezitim de Pravind Jugnauth la konpran ki li bizin ale, li bizin aret fer ditor Lil Moris. Donk, le but, se invit tout lapopilasion. Me mwa, ena enn zafer ki fer mwa bien kontan. Enn zafer, anfet, san presedan, se ki pou lapremier fwa, bann parti politik lopozision e bann lorganizasion sitwayenn pe kolabore, pa zis pou sa lamars, rasanbleman de samdi la, me odela. Nou pran enn langazman ki, odela de samdi, bann parti politik e bann lorganizasion sitwayenn pou met enn komite sir pie pou rant dan le detay ki manier bizin sanz Lil Moris. Ki pou ena apre li dot demision. Dayer, nou pe atann nou a se ki dot demision. Mo pa trouve ki manier Ivan Collendavelloo, par exanp, kapav gard mem enn tigit dignite e res antan ki backbencher de sa gouvernman. Donk, nou pe fer apel a tout le personn de bonn volonte, ki zot kouler politik ete, pou rezwenn nou, rezwenn laplatform, bann platform sitwayin, dan sa lamars la. E mo ere personelman, o non di PMSD, o non de lopozision osi, ki nou gagn sa lakorite avek bann platform sitwayin pou lamars de samdi. Nou dan enn pei an pann, ena enn mal viv morisien. Seki ini a nou tous, se le demann de depar di gouvernman Jugnauth, me sak personn ki laba, li pou ena so prop revandikasion. Le 13, se enn zour istorik pou nou pei, sa. Li pou bizin enn zour istorik pou nou pei. La mem nou pe trouve ki se enn premie, tou bann leaders bann parti politik lor mem latab avek tou bann reprezantan bann group sitwayin, ena kamarad ki la, ena kamarad ki pa la osi, me zot tou ansam, nou pou la le 13. Lapopilasion mintnan bizin konpran enn zafer. Lasitiasion kot nou arive dan le pei pa kapav kontigne. E mo dir sa enn zour, mo pe redir li, nek mazinn enn kou ki sa gouvernman Jugnauth la reste ankor 3 an edmi. Kot pei la pou ete? Se larezon ki fer tou dimoun bizin marse vini le 13 fevriye. Li extrememan inportan, ke se swa an term tou seki nou pe trouve, dimoun pe mor dan pei. Mwa, mo explik li an term enn mafia a kat nivo, ke se swa o pli o some de Leta avek sa sistem ki pe protez bann dimoun, bann minis ki inplike dan bann zafer extrememan grav. Dezieman, ena enn seri de bann biznesmenn ki inplike avek bann kontra extraordiner ki pase dan sa period Covid la, ki nou tou trouve, ki zordi an kour de zistis, tou bann evidans pe sorti. Kot nou pe sign enn bann akor de prinsip avek lopozision pou ki le sitwayin demin i sorti gagnan e ki nou sanz sa sistem pouri la e ki nou revolisionn le nouvo a Moris. Parski inn ariv ler pou Morisien benefisie di sistem e non vinn viktim di sistem. Donk, nou pou al dan sa sans la, e fode pa bliye pou ki nou kapav resanz sa sistem la, remet a nivo, fode nou kapav tir sa gouvernman fasis ki ena alatet di pei. Atann 3 an ankor, se koumsi lamor a pti fe. Tou lamor la pe vini, me ou pa pe kapav fer nanye, ou pe zis aksepte li. Me parmi nou, nou pa la pou sa. Nou konba zordi, se pou nou zanfan demin. Se pou bann lavenir demin. Donk, Morisien, Morisienn, sitwayin angaze, sitwayin pasif, sitwayin Facebooker, kit to Facebook, desann ar nou le 13, ansam kouma nou ti fer li le 29, nou remanz ar zot ankor lor koltan. Kontrerman a enn rezim diktatoryal, so zour konte, e nou ena enn responsabilite anver listwar e anver noumem. Se enn randevou istorik parski nou le aprofondir nou sistem demokratik e kre lespas pou tou le Morisien. Randevou le 13, a Port-Louis devan laminisipalite, lamars pasifik e patriotik pou nou konstrir enn nouvel Lil Moris. Nou ena enn dokiman ki nou pou sirkile, ki pou labaz de nou bann rankont, nou bann sesion interaktiv avek le regroupman des plateformes citoyennes, parski nou le ki Lil Moris sorti gagnan.